Aduh, panen dari kemarin gagal mulu karena hujan. Tapi mau bagaimana lagi? Hujan adalah rahmat Allah. Raisan? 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 Ya, ada apa, Be? Sini nak, bentar nak. Sini duduk sebelah babe. Tolong panggilinnya lu dong. Iya. Nah, babe. Gimana babe lu? No, di balik. Ada apa bang? Sini Jamile. Abang kan mau ke sawah. Tolong buatin abang kopi dong. Bawain sama sekalian bawain makanan ya. Iya. Kan anak babe satu-satunya. Harta benda babe lu cuma nama tanah doang. Jadi tolonglah lu jadi anak yang benar. Ntar seenggaknya kalau babe udah nggak ada, kan gimana? Udah, tolonglah jadi anak yang benar, yang berbakti kepada orang tua. Udah. Lu lama amat ambil kopi. Bang, Udah. Lu beres-beres deh, masak buat makan siang. Ntar babe mau ke sawah. Iya bang. Eh, lu, sini. Mau kemana be? Rumah Icang lu. Assalamualaikum, Cang. Eh, waalaikumsalam, rahmat. Sawah. Ya udah duluan aja. Ini lagi nunggu makan siang. Oh ya udah deh, aneh ke sawah duluan deh. Ya udah. Lu nggak ikut? Ya udah nyusul aja, ntar nyusul. Eh lu, di sini aja lu. Nggak usah ikut lu, sini aja lu, duduk lu. Ya udah main deh. Ntar babe mau ke sawah nih. Ntar jangan lupa bawain babe makan siang ke sawah. Iya, Be. Ya udah. Udah, Bis. Deh. Resan main dulu ya, Be. Ya udah. Waalaikumsalam. Ini orang pada kemana sih? Bini gue nggak ada, anak gue nggak ada, centeng gue nggak ada juga. Be, minta duit dong be. Duit mau lo nyalu kemana? Nggak tahu be. Panggil. Rumahnya kecil. Iya. Ada apa sih bang? Centeng gue kemana? Enteng. Enteng. Ada apa sih bang? Manggil-manggil enteng? Mau beli tanah. Ya ampun bang, tanah udah banyak. Apa sih bang, tanah banyak-banyak. Mendingan duit diambil-ambilin, mendingan buat dandanin anak lu bang. Eh lu diem aja. Gue gak beli tanah buat anak masa depan lu. Apa sih kan manggil-manggil? Ini lu, gue ada urusan ntar. Ikut gue. Manggil-manggil? Ini ntar lu ikut gue beli tanah. Ayo. Udah lu sono bebenah aja. Selalu deh bang, mau gaya-gaya lu apa ki? Eh, dia ketinggalan nih. Ya. Duh, pusing nih. Nyari duit kemana nih? Ini nggak dikasih duit, marah. Segala apa aja disambit. Duh. Pusing gue di rumah. Di mana-mana duit mulu pikirannya. Ya kan pengen kayak dulu lagi gue. Rampok, mati mau nggak ya? Sebenarnya duit mulu. Ah, kudu masuk markas dah. Ini ngedumel mulu. Ah. Pusing kepala gue. Siapa lu? Kayak abang seperguruan gue. Siapa? Kayak gitu. Hah? Oh iya, abang seperguruan gue. Oh iya bener. Bang! Wah bang! Perguruan gue. Iya bener. Ini gue dari sono tadi. Masih mikirin gue. Kebetulan lo ketemu lu di mari nih. Mana kabar keluarga lu? Aduh, bang, bang, hancur. Salah panci, centong, meja, lempar semua. Duh, Maaf itu juga gitu. Gara-gara nggak punya duit. Woi, sabar nari duit deh otak ya. Aneh. Pusing nih gue nih. Nggak kerja. Ini. Iya, gue mau kayak dulu lagi, Bang. Oh, kebetulan gue juga mau ngajak lu begitu. Pusing juga pala gue, nggak punya duit. Terus saban hari domelin bini mulu. Udah, jadi kita ngerampok lagi aja nih ya. Iya, Bang. Nah nih, capek korbannya. Iya, Bang. Gue tahu. Mendingan kayak dulu aja kita jaga di pasar. Siapa Oh, orang iya, lewat iya, kita gibas lagi. Boleh tuh. Gimana nih? Boleh. Mana mau sekarang? Ayo. Kita nggak usah lama-lama di markas. Nyari, kita berangkat. Yuk. Yuk. Lama lu. Ini almarhum teman kita nih. Dia meninggal. Ah, udah Bang, nggak usah dibahas. Oh, iya. Udah almarhum, kasihan. Iya. Oh iya, Bang. Apa Bang, itu? gimana kalau kita ngetes aja, Bang? Eh goblok, lu mau ngetes gue, lu nggak percaya sama gue? Enggak, Bang. Kan soalnya kita udah lama nggak ketemu. Takutnya ntar Oh. lu ya. Boleh. Ya. Bang. Gila jago juga lu, Bang. Masih lah gue lah. Kirain gue lu udah lupa, Bang. Enggak, gue mah semua masih gue latih, gue ulas, gue korek semuanya. Dari akar-akarnya sampai ujung-ujungnya gue cari. Bagus, Bang, bagus. Dan lu udah lupa, makanya gue berani tes lu. Lu banyak-banyak belajar. Jadi kita lawan. Lu belajar lagi nih, kita ke mana ya pasar nih ya. Cari dah. Apa itu yang ada? Tebak-tebakan. Ya elah. Aduh, Bang. Bangun, kenapa lu jago silat tapi masih aja kejeblos. Oh, Bang. Itu berapa tahun yang lalu ya dia meninggal. Udah bang, jangan diomongin. Orang-orang pasar biasa ngumpul lewat mari. Iya, Ini kita tungguin aja dah, sini dah. iya. Kita santai-santai dulu ya bang. Iya, kita tunggu nih di sini. Nyari Di mari nih kita. pendolan. Ya nih. Mana itu? Ye. Mana nih? Ini aja nih. Nah, dan ini kita tunggu. Bang. Adem. Ini hidup aman sini nih. Aduh, Ini orang lewat tapi aneh. terasa golok weh. Lama nih. Assalamualaikum, Rahmat. Salam. Lagi ngapain, Mat? Ini kambing rumput. Oh, udah lanjut deh. Lu baru kesini. Iya nih. Gan ini mau kemana kan? Udah lu diem aja, gue mau lihat tanah gue di wetan. Tanah gue udah bagus juga ya. Buset, ini semua tangan lu juragan. Iya, tanah gue. Gede bener. Nanti rencananya gue pengen beli tanah tuh. Gue tahu tanah sebelah Ini siapa kan? punya Bang Manap. Gue nggak mau tahu tuh tanah harus jadi milik gue. Gue mau bayarin tuh tanah. Kalau dia nggak mau, Secara paksa lu harus main kekerasan. Kalau dia tetap nggak mau, lu harus lu bunuh. Lu ambil sertifikatnya. Bagaimana caranya? Itu tanah harus jadi milik gue. Iya Gan, ini hari gua ke sono. Ayo pamit. Gue. Kalau tuh tanah Bang Manap jadi milik gue, makin kaya diri gue, makin banyak tanah gue. 7 turunan, harta gue bakalan habis-habis. Panas nih. Yalah, gue pengen pulang dulu, mandi, makan dah. babe gue. Cang, mana anak-anaknya, Cang? Oh iya. Cing, Beb, Malu mana? emak lagi ke rumah, Beb. Oh. Makanan gue mana? Tadi juga Umi kesini, Beb. Oh, yaudah. San, nyak lu kemana San? Ini lagi masak, Be. Oh, ya udah nih, udah siang juga nih. Ayo waktu zuhur. Ayo berangkat yuk. Cing, mudah-mudahan sawah kita panen ya. Amin.